بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الله، أؤيكم جميعا بتحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽga Wẽnnaam wʋsgo, Wẽnnaam pẽga loogr poore, d kosa tɩlgre la d ket n kot yolsgo n kõt tikr yɛl sugsda yʋʋr sẽn boond tɩ Mohamad sallallahu alaihi wasallam, yẽ ne a zak rãmb sẽn kõ sɩd la a sahaabse, la ned woo ned sẽn na n ka bake ne nabiyaamã vũun pʋgb ne manegre hal y na n tall n kẽnge dĩin dolb raare. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam naag tõndo zãma kãng pʋgẽ. Yẽ fãa loogr poore, Wẽnnaam le maana segl sõngo n basd yĩs laafee tɩ d le seg taab Wẽnnaam doogã pʋga n na n leb n le kelg karengo Wẽnd n yeele a nabiyaamã n yeele tɩ yãmb mim tɩ yaa bõe, yaa fɩgsgo n tar tõk n ne dĩinã yɛla, tɩ fɩgsg wã ka pa poorẽ mikame tɩ yaa bõe, yaa dĩinã yɛla la a sẽn wilgdã, tɩ fo ka tõe n bãng Wẽnnaam n tũ, ka tõe n bãng dĩinã n pʋgẽ rẽndame tɩ vẽenem n be beene. Vẽenemã me la Wẽnnaam gafa sẽn wilgdã la nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna sẽn vẽnegd bũmb ninga wã. Fo ka tõe n bãng alqur'an tɩ f ka mi hadise, ka tõe n bãng hadis me tɩ fo ka bõe, ka mi alqur'an. Dãng b yiibã b tũuda taaba, b yaa ned ne a bõe, ned ne a pʋgto yãagd taaba, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ bũmb ninga tõnd na n yiisã bɩ mikame tɩ yaa bõe, na n yɩ yõod n kõt fãa gilli, la a leb n le yɩ bõe, yolsgo n kõt fãa gilli, d fãa sẽn na n wʋm bũmb ninga wã. Tɩ rẽ fãa loogr poore, d yãame tɩ korengã sɩnga tɛka limama n yaa al-yeshaid soore rũnnã b yeelame tɩ b na n yõbga b karga n pakdo. Donc yã me le yaa yɩɩldmã to tõnd le paam n paas korengã pʋgẽ kɔa, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan segd sõng n kõdo. A d kota Wẽnnaam n kõtba bãmb neb zak rãmb la b kamb fãa gilli, tɩ d kot Wẽnnaam, Wẽnnaam maan b albarka. D yãam tɩ yaa bõe, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana tɩ b yɩ nin-kẽema n kʋʋle hal la paame albark ninga bãmb sẽn nirgd pãnga ne bõe, neb yaa bõe, neb na b taas Wẽnnaam n yeele, a nabiyaamã n yeele tɩ yaa vẽenem la b sẽn dɩkd n taasd yemsã fãa gilli n yaa zõgna kaane n yaa mis-kãsenga. Yãmb yãame tɩ bõe, paam n taas Wẽnnaam dĩinã yaa sugr n be be la bõe, la sakre. Yãmb yãame tɩ yaa toogo ne tõnd ãdem-biisã ne dĩinã rɩk n taase limaam sab moodã moab sɩd-sɩda, la d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dɩk n ning b tʋʋm peesg lak alkiyom daare, raa ning raar arzɛk sẽn pa nafdẽ, tɩ kam wʋsg pa nafdẽ. Rẽndame t'a ned ninga n wa t'a tʋʋm zemsã Wẽnnaam sẽn date t'a sũur yɩɩlgame n yɩ zãmse la bãase nin-bãmb dãmb n na n paam tɩlgre, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam naag tõnd fãa gill ne bãmba tɩlgrã pʋgẽ alkiyom daare. D yãame tɩ d da be pʋʋsgã a wankat dãmbã ne ayɛr sẽn da yeele tɩ bõe, likali alduhul wakt, tɩ pʋʋsgã ka tõe n manege rẽndame tɩ yaa bõe, wankatã sẽn kẽ loogr poore. Wankat sã n pa kẽ pʋʋsg ka bõe, ka reegde. La gafa sab yeele wala tusil salata qabla duhul waqtiha, ad b ka na n dee ned baa ye pʋʋsgo tao tɩ wankatã nan ka ta ye. Pʋʋsg wankatã sẽn nan ka ta pa reegde, sã n pa mikame tɩ yaa bõe, yaa naafɩla ne bõe, ne tʋlsem fo n da rɩk alkool fo ne Wẽnnaam tẽng n sʋkende yẽ la tõe n pʋʋse n wilg tɩ bõe, fo tõe n dɩka sart ne Wẽnnaam m sã n paam bõn-kãngã m na n maana naafɩ dakaarã n naase, maa naafɩ dakaarã yi, maa naafɩ dakaar piiga n pʋʋs Wẽnnaam baraka tɩ yõ yaa boond tɩ sʋkre, yõ yaa toore. La sã n yaa farɩl ninga Wẽnnaam sẽn dogla yemsã tɩ yaa farɩla nuwã, rẽndame tɩ yaa wankatã n tat tɩ b yaool n pʋʋse, sãn ka wa n tɩg n mikame tɩ yaa bõe, padeng n wa beene. Rẽ la a gafa sab yeele illa ma jaa dalilun alayhi, rẽndame tɩ yaa bõnd yell n wa zugu tɩ yaa dalila fo n tõe n pʋʋs tɩ wankatã ka ta ye, fo n tõe n pʋʋse tɩ wankatã ka ta ye. Rẽ la a yeele al asr wal isa fi safari gayriha, tɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam. A ra pʋʋsame la a ra rɩka lansare, a pʋʋsa lansare ne zafar n naag taaba, la a leb n le pʋʋse sãafo, la a le rɩk magrib ne sãaf n lagem taab n pʋʋse, la yaa n wa n be so-kẽnd zĩigẽ maa gayruha, maa zẽng sẽn pa yẽ n pa zẽnga sẽn pa rẽ tɩ yẽm tɩ sã n ket n tẽra t'a sõma hadis n loog poorẽ tɩ da vẽnega zug n wilgi tɩ arfa nabiyam alayhi salatu wasalam a rɩka zafare ne lansar n na n vuug n lagem taab n pʋʋse, tɩ yẽ ket n bɩ a zĩigi, yẽ ket n bɩ a zĩigẽ hal ba ne rũnnã neb nins n maan na n maan giim ne kẽng Maka arfa rʋʋb raare, b rãmbã miime tɩ zafarã ne lansarã na n vuug n lagma taab n pʋʋse dakaara naase, tɩ b boond yã tɩ bõe kasr salat, pʋʋsgo koeegre. Ned sã n be so kẽnd pʋgẽ, n be so toak pʋgẽ, b boonda pʋʋsda kasra, sã tɩ kasra la la bũmb ninga n daa naas naasã lebga yiib yiibu, sãn ka bõe, sãn ka magriba n ket n bɩ a zĩigi, magriba la fajiri ket n bɩ a zĩigi, la ka rẽ pʋʋs rãmb nins n yaa dakaara naas naasã. Fo sã n be so kẽnd zugu, bɩ bãng tɩ bãmb lebgda yiib yiibu, bãmb lebgda yiib yiibu hata tɩ fo lebg n wa was zakẽ wã kɔa, fo lebg n wa zakẽ wã. Donc wilgdame tɩ arfa rʋʋb raare b pʋʋsda bõe, b pʋʋsda jam'u, tɩ b boond tɩ jam'u, jam'u n tar dalila, jam'u wat n waame tɩ pa-rãng n be a zugu. Bãmba la n boot tɩ jam'u ninsba n ya bõe, n ya nabiyaam alayhi salatu wasalam sẽn tʋme, la a leb n le saglame yaa tɩ b tʋm jam'u bãmba yell ka be kɔa, n leb n le paas jam'u tɩ n maaname ne dalil sẽn wat n wa sẽego wat n mikdame tɩ wãnkat ninga yãmb tɩ n pʋʋsa wa magribã, mik tɩ saaga nengã yaa alhaale sã n yi woto t'a sã n tõog n sɩng niib sɛ sãaba tɩ wa taam t'a ka yooe. Donc wakat kãn tɩ dalila sã n yaa vẽeneg n saa tɩ yãmb fãa yiime n yaa kaset n seed n miin tɩ Wẽnd sakr poore saagã n ye alhaal ninga wa na n waame. Wakat kãngã sakra ne limam sãmasã tɩ b rɩk a nia n pʋʋs jam'u tɩ ned fãa yiki n kẽ a zakẽ, la yẽ la yãmb n yee wa maamãsã tõnd kaan wa jam'u wakat ninga a dalil dãmbã yĩm ka pit kɔa, dalil dãmbã sarta yĩm ka pit ye. Bon, la ya Wẽnnaam yellã pa na n kẽ be. Donc rẽ la mõra yeel yaa tɩ sã n ka wa n tɩg n mikame tɩ dalil n wa n ya vẽeneg tɩ pa-rãng be be, yẽ la bõe pʋʋsgã yiib tɩ n dɩk n lagem taaba n pʋʋse. Donc rẽ n kɩta a wa ne hadis n wilg nabiyaamã alayhi salatu wasalam a rɩka zafa ne lansar n lagem taab n pʋʋse, la yaa sẽn wa n be so-kẽnd zugu, a sẽn wa n be so-kẽnd zugu tɩ sakr ne lislaamã t'a sã n be wa so-kẽnd zugu, mikame tɩ fo bũn zãmsg ninga fo n na n zoamma wã, fo n na n kẽ saba fo ka soaye neb n soa n dɩ rɩɩdẽ tɩ fo mengã fo bee be kɛ fo ka tol n tara a yell baa ye n ya wa sagl fo n tẽ n wã ne beene kɔa, maan yam yãkr fo n tẽ n wã ne bee n yals bũmba ka be kɔa. Sã n mikame tɩ yãmb sẽn zombã magri zafar la yãmb na n zombe la lansara na n tɩ taame tɩ bũmba ka yalse, bũmba ka yalse tɩ yãmb ket n bee kẽnd zugu, wakat kãnga shariwa kõ fo sore tɩ fo tẽ n maana wãna fo pʋʋs dakaara rɩk vuugi lansarã n lagem bõe, n lagem zafarã n pʋʋse, la fa kell n kẽ bũmba pʋga, kẽ bũmba pʋga hata wa tɩg n kolle a sãn sig magriba tamam manegame kɔa, manega fo yelle tɩ fo leb n le mikame tɩ fo sigẽ wã fo na n kell n yalsame, fo na n yalsa beene, mikdame tɩ fo na n pʋʋsa magriba dakaara tãabã la n paasd maa tɩ fo leb n le wa sãafã sãn ta masã fo na n yikame n pʋʋse rakaara wãna rakaara yiibu tɩ yaa kasra, yẽ yaa kasra, la yẽ yaa fo n na n yaa sãana tɩ sã n yetɩ sãanme yaa fo pag sẽn ka be zĩig ninga tɩ fo na n tɩg n ta a segenda rɩɩbo, a kõta fo koom tɩ fo so tɩ yaa fo pag tɩ fo na n kell n pa be tɩ yaa fo yiri kɔa. Fo sã n yaa fo yiri, yẽ sãn na ka be be, sãn na ka be tɩ yaa fo yiri ye wa fo dɩk pagã ye n tɩg n bĩng wa lome tɩ yaa fo yill la lome me tɩ yaa fo pag tɩ fo rɩka n tɩ bĩng be. Fo sã n kẽnd tɩ ta beene sora zugu fo tõe n koeegame, la fo sã n ta be n sɛ koeerã sɛtame kɔa, fo sã n ta be n sɛ koeerã sɛtame la sora zugã fo n kẽnda sã n mika tɩ wãnkat paga fo sora zugu fo pʋʋra kasra a yiibu, la fo sã n tõog n ta lome n sɛ yalse, mikame tɩ fo kẽ zakẽ fo ka fo lebga tẽng ned masã kɔa, koeegr ka le be ne fo na n wa ne rakaara zãng fãa gilla rakaara naasã. Wẽnnaam maan segd sõngo n kɩt ayɛl wa tɩ kaoolsg taala la Wẽnnaam yeelr yaa inna salata bãnga tɩ pʋʋsgã kanat alal muminina kitaban mankutan, tõnd Wẽnnaam gʋlsa lame n doglg mumin dãmb yaa. T'a pʋɩɩme n yãk wankato rĩnga pʋʋs yẽ wankat wã la lũm pʋʋsgã ka tõe n pʋʋs tɩ wankata ka ta ye tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan segd sõngo n kõ tõndo. D yãmb tɩ da wa ne hadis n yaa geebr hadis rãmbẽ, Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam n na Jibril na n sigi n na n zo n wilg nabiyaamã pʋʋsgã n pʋʋs to-to ninga, pʋʋsgã n pʋʋsd pa-to ninga la nabi wẽnd zẽka nabiyaamã n dʋʋs saasẽ t'a tɩ ree pʋʋsgã n wa. Pʋʋsgã ra yaa pʋʋsg pis wãna 50, pʋʋsgã ra yaa 50 tɩ Wẽnnaam yolse ne nabiyaamã sẽn kos sugsgu ne Wẽnde poorẽ dãmbã ka tar pãng b yaa valense sõngem yaa n yolse tɩ Wẽnnaam yolse n wa tɩg n bas a nu t'a nuwã me tɩ fo sã n pʋʋsa iimaanan sɩd kũun yĩnga was tɩ saaban la fo tẽeda yel-sõmda Wẽnnaam nengẽ piin yembr fãa wankata ye fãa piiga la b yaooda tɩ pʋʋga rũnem tɩ wankata nuwã pʋʋs 50 wã yaa 50 yel-sõm la b yaooda, 50 yel-sõm la b yaooda wa Wẽnda rɩk sart ninga wã, Wẽnda rɩk sart ninga yẽ la a yaood kɔa tɩ sã n mikame fo pʋʋsa lame iimaanan ne sɩd kũuni. Pʋʋsgã tõe n pʋʋsdame tɩ yaa ka rat wa maa pʋʋsd la tẽed bũmbu maa pʋʋsdẽ la tar raabo bãmb fãa bee pʋʋsgã pʋgẽ wa pʋʋsdbã yaa ka tɛgs wa nina tõe n pʋʋsdame t'a pag n tar pʋga tɩ b na wa luk zugu bãmb me yaa groupe toore nina me pʋʋsdame tɩ ned n be miirã pʋga maa t'a tʋlsem t'a soabã n ka yet n pʋʋsdame yella ka na n maneg ye tɩ me pʋʋsdẽ yẽ me yaa groupe a to ned me bee tɩ b sẽn pʋʋsdã yaa raba daane kiig moẽmba kiigã sã wa yi bãmb dãmbã le yaa wʋsg koa kiigã moẽmba bãmb me yaa moẽmb n be beene tɩ bõe haaja moẽmb me be beene tʋlsem moẽmba bãmb me yaa wʋsg koa pʋʋsdbã d yĩs bõn pʋʋsd tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga n yet tɩ Wẽnnaam n dogl wa Wẽnd yeela kanat alal muminina kitabal mankutan ra wilame tɩ yaa bũmbu tɩ Wẽnnaam maaname tɩ yaa bõe farila n doglg yam buud fãa tɩ pʋʋsgã yaa tɩla ne yaa farila la wilame tɩ sã n yetɩ farila yaa bũmb n boond tɩ bõe yõka bõe farl kifaya ye sã yetɩ farl kifaya yaa bũmb nin-yãng na n tʋme tɩ sek nebã fãa boond tɩ farl ayni yõ yaa neda meng n sõm n tʋm ned ka tõe n deeg a to pʋʋsem n pʋʋs ye ka tõe kɔa la yɛl n be tɩ ned tõe n deeg n maane ned tõe n deeg n maane ned sã n wa pʋʋsd n kõta to mikdã t'a soaba ma t'a kiime tɩ yãmb lagem taaba n na n pʋʋs n kõ a soabã wãngat kãngã yẽ yaa toore la a maa rɩk wankata nuwã ned zĩig tɩ ned reega wankata nuwã n pʋʋsd la a pʋʋs n kõ a soaba yẽ ka tõe tɩ boond tɩ farl ayni sã tɩ farl kifaya yaa wa la n dãana sẽn takã la n daan nin-yãngã n tak n sekda nebã gilli pʋʋsgã sã n yalse seka nebã gilli ka yet ned fãa t'a yala pʋʋsg la a pʋʋs ye nin-yãngã n yalse pʋʋsgã n sɛ wẽn liba neb nins n be b miisrã pʋga ba miisrã pidame tɩ ta yɩnga tɩ yɩnga pid tɩ leb n le tɩ be hal miisrã yɩnga nin-yãngã n yala la n daana seka bãmb fãa gilla yẽ la n boond tɩ farl kifaya yẽ yaa nin-yãng n tʋmde tɩ sek nebã gilli la pʋʋsgã ka nin-yãng n tʋm tɩ sek b fãa ye ned fãa sõm n pʋʋsame yõ yaa bõe farl ayn fo me sõm n tʋm sãn ka ned n ki tɩ b yaool n nagem taab masã n pʋʋs n kõ soaba yẽ yel ka be kɔa yẽ sakdame la me yaa ned sãn ka n sɛ wankata nu ka le roaga ye wankata nu ka le roaga ned ka tõe n pʋʋsme la a pʋʋs n kõ ye fo tõe n pʋʋsame la zẽk nugu n kos Wẽnnaam n kõ soaba Wẽnde m dogra m dogra zagla n deng taoorã n kota fo Wẽnnaam t'a sã mikame t'a bee keelem pʋga bɩ paase bɩ yolsa a n leb n le bee yolsg pʋgme bɩ bõe bɩ paasa yolsgo yẽ sakdame la ama na n pʋʋs n kõ la moa yẽ ka tõe wankata nu-rok n basa yẽ kɔa ned n ket n vɩla wankata nu-rog ya ned n kiisa wankata nu sɛɛme la zak ket n tẽeme n yãka soaba t'a mikame t'a baa arzɛka tɩ arzɛka zak ket n sõmba be yãkdame maa he gɩɩmdu a tõe n kɛɛme tɩ a biig yõdg n paam ligdi a biiga yõdg n paam ligdi wankat kãnga tõe n dɩka he gɩɩmdu n kõ tɩ yella yel sakd n kɔa sakdẽ bãmb dãmbã buudã la n boond tɩ bõe fadr kifaya tõe n tʋmame tɩ baa soaba ka be bɩ tõe n tʋm n dɩk n kõ la pʋʋsgã ka tõe n tʋme n dɩk n kõ ned ye la n pʋʋsgã ned fãa n sõm n pʋʋse ned fãa sõm n pʋʋse rẽ n kɩt tɩ bõe maa me gom kibs la no-lokr moẽmã ned n da kɛt tɩ tõnd kẽnga a kũumi n tɩg n ta woto wã mikame t'a ma-biiga. N yaa maa ye baa yembre a yeelame tɩ yẽ ka tɩ n yika set tɩ b soalga maa wẽmba soa bala yẽ na sɩ n yẽ baa raara ye t'a maan sũ giid ye. Donc yẽ ka na n yõka meng n kõ Wẽnnaame la mi tɩ yaa ma-biiga la neda menga a miime n doglge, a miime n doolge a d mi n doglg la lũna t'a zaka menga fãa n taa miim tɩ yaa ned n sɩd sõor sɩsɩda la a ma-biiga yeelame tɩ m pa na n solg y zaalem ye. A ra zãada mam zakã, a ra sõngda maam sõngr fãa yilla la a sõngrã yaa dũni kaane a bee Wẽnnaam neng Wẽnd yaa kaseto mam yẽ ka na n yik kaset tɩ pʋʋse bala m na zĩ yẽ t'a pʋʋsde la d yaa maa ye baa yembre ned fooga nug woto tɩ b na n yiisa pagã mid fo wã kɩ tɩ a pag n na n yɩ fo kaset tɩ b so foo la solg foo la pʋʋs foo yaa yell wa yaa yell tɩ b soka pagã n ges ned alhaale la t'a sɩda yẽ sɩda yẽra moodame moog sɩd sɩda pʋʋs bɛd-bɛda ka basre moonegã yẽla ka pʋʋsda tɩ b soka n ges bedra la bʋga bula la d kibila no-lokr yẽ he bãmba pa reem ne a ye sɩd pʋʋsda la pʋʋsge la bõola moonegã a nebã naar b taab miisrã pʋga yẽ wã yẽ a ka maan yẽ la bɛd-bɛda yẽ ka basr kɔa ba ges ya fo n na n kɩt ya wa yaa pag n na n kõ fo kaset kãnga fo ɛdɩ yella na n manegame la wẽmã kell n maana wãna b tika pagã kaset kãnga n kell n na n soa la b solga la b pʋʋsa la b rɩka yella n bas ne Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ me ned zã a lislaamã t'a ka tar n yɩ dĩin ye a pa kẽ meraka a pa leb n mog pɛɛre a pa leb n maan gʋʋsa a pa kʋʋd rʋbse yẽ me n kẽnd tɩ yẽ ne Wẽnnaam masã n zab n gẽem ne taaba t'a kẽnd n ka pʋʋs la a yaool n ka tar n yɩ dĩin ye a sã n wa ki yãmb na n soaalame la a solg la a rɩka yella n bas yẽ ne Wẽnnaam tɩ Wẽnd n na n bao a bʋʋdo la a sã n tar n yɩ dĩin daare n tek dĩine yaa dĩin ninga n kẽ wã yẽ soa kot Wẽnnaam maan segd sõngo. Donc nabiyam alayhi salatu wasalam hadisa b rʋʋs saasẽ n dee pʋʋsgã wa pʋʋsg 15 wa tɩ 15 tɩ Wẽnd sugsi n bas nu nuwã me la tõnd me zãada tɩ nuwã me pʋʋsgã yaa toog wɛ neb sẽn pa pʋʋsd nuwã menga nina vẽeg beoogã menga kell n bas wankata nuwã zãng fãa t'a loe fa yirka na n pʋʋse zafar ka pʋʋsde laasar ka pʋʋsde magrib zãng zãnga sãab zãng zãnga nina me a na n pʋʋsa wɛdg la a bas wɛdga nina yaa zafari la lansar la a pʋʋsda bala yẽ zĩnib rãmbã yaa lislaamba t'a be raagẽ wã ka tõe n yik n dabd m yirã tɩ yẽ zĩig ye t'a yik n tũud dabda n lagem bãmb n pʋʋs la a sã n wa yiri zafar la magriba ne sãag fãa yaa yi tɩ ned ka nee wã tɩ a yẽ ne a zaka rãmbã a soe basa bãmba fa yira yẽ la n ka na n goma la yẽ la n pʋʋm pa na pʋʋm pa pʋʋsd yẽnda menga bõ bãmba rãmbã bãmb na lis laoongã na tara gesgo bãmba wa tɩ tarkd salat b na n tẽedame tɩ yaa bãmba na ka bãmba ye tarkd salat yaa ned sẽn pʋʋsd pʋʋsga wankata nuwã fãa a ka basda la mikame tɩ yẽ pʋʋsgã yaa nebã wa pʋʋs tɩ yẽ yaood na pʋʋsde yẽ ka zĩ n pʋʋs wankat baa ye tɩ yaa lɛɛrẽ wã ye la a pʋʋsda ka basd wankata nuwã fãa pʋʋsda la bees n vɩ fãa la baa ye n yesa a zĩig n ka be baa ye ka yesa zĩig bãmb la boond tɩ tarkd salat pʋʋs basd la yẽ soaba kɔa yẽ la nabiyaam yetɩ yẽ yõorã na n deege b bilra lame kɔa b bilra lame n paama zĩig ninga n tak n gʋrg n deeg ne pãnga a kiidame tɩ ko-yũud n na n koɛ sõngame ne koom tɩ b yũ baa dũni wã mogra koom zãng fãa tɩ b rɩk n tuula t'a yũ a ket n na baas n bõsd koom n na n yũ pʋʋs basda yẽ la yella menga donc la pʋʋsda la a ka pʋʋsd la a basd n rũnnã la beoogã aya bãmb dãmbã na ka bõneg bãmb b na ka bood maam tɩ pʋʋsd be bãmb na ket n na ka be dĩinã bãmb bee dĩinã kereng n na yɩs n getẽ bãmb na ka sõd bãmb n na n pʋʋs basdba ye donc tõnd ka mi bãmb na n yɛɛ soab kɔ nabiyaam gom tɩ yella na yɩ kẽnkẽ wã yaa sẽn pʋʋda la ka lɛɛrẽ wã yẽ yella la a tog yã n ka pʋʋda wã a ka gom yẽ goam menga ye donc la tã n ka goma goam wĩnda ka lislaam yaa lislaamã tɩ yaa lislaoongã tara rata gesga la sẽn togsdã Wẽnnaam maan segd sõngo. Donc nabiyaam alayhi salatu wasalam wa wã mikame tɩ Jibrila n sigmã sã n na n wilg nabiyaamã pʋʋsgã a wankat dãmbã pipi a sɩnga ne bõe zafare Jibril wa zafare n yeel nabiyaam yiki tɩ pʋʋse Jibril n pʋʋre nabiyaam togs n pʋʋse hatta d ka na n yaas n sõdga tɩ bala rab yopoeele yaa yẽ la d da goma kɔa yẽ n da goma d ka na n le yaas n sõdga ye hatta n ta pʋʋsga gilli tɩg n tãag fajiri a vẽk n beegã yɛsa a le waame la a ka yeel nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Tɩ pʋʋsga rũndã wã beoogã bɩ kell n yik n pʋʋs lɛɛr kãng yaa yo. A yeelame gũ tɩ m le wa togsɛ m wa wilg bee rẽegã yaa dãngã vẽk n beegã. Jibril le waame nabiyaam tẽ lɛɛr ninga sẽn wa n na n pʋʋs zafarã mikame t'a sẽn wa wakat kãnga rɩ tɩ bõe maam gill fãa zillu misli kulli shay, rɩ tɩ bũmb fãa sul suka woglem zemsa a menga tɩ b yeele wũntoogã kɩrenga wũntoogã wa n tɩg n ta midi wã n kɩll bilf bala la Jibril be waoongẽ pipi wankata kɔa pipi wankata tɩ Jibril be waoongẽ la yiib n zafara n na n wa wã zillu mislu mislehi kulli shay. A waame tɩ yõsga zaam n dẽega bilfu tɩ sul n suk fãa gilli woglem yaa menga a yiibu sul n sukã wog pipi wã mikame tɩ sul n suk fãa bũmb fãa sul n suk woglem zemsa a menga la a vẽk n beoogã n na n wa wã sul n suk fãa gilli woglem yaa menga a yiibu ra t'a a yõsga zaam n lɛɛrã n le wa hatta wa tɩg n ta lɛɛr dãmbã yiib a nuwã gilli a le yõsga zaam wã n kẽng taoor bilfu kẽng taoore n wa yaool n yeel yaa a n wa n sɛ wa la a yeelr yaa qaala Jibril, Jibril yeelame yaa ma baina hazaini waqtaini waqtu tɩ adma n wa ne wakat sã yiiba zaam la rũndã soaba yaa bãng tɩ fo foo ne poorẽ dãmbã pʋʋs rãmbã yaa woto la Wẽnnaam kõ tɩ b wa kõ fo. Donc yaa yiibu n wilgdẽ tɩ fo sã n mikame tɩ fo midi wã sã n yõsg bilfu tɩ fo pʋʋse pʋʋsa zafare a leb n le zãaga bilfu tɩ mikame tɩ bõe wũntoogã mutaki'an wũntoogã ka maana wũntoogã tara wankato tɩ fo sã n tẽ n gɛsa bɩ bãng tɩ wankata to n kẽ fo sã n tẽ n nak woto n gɛsa bɩ bãng tɩ a ye pipi lɛɛrã yeel pipi wankat n kɩg n kẽ to tɩ n wata wã kɔa wa zafara fo sã n zẽk tɩ f ka tẽ n ges wũntoogã zabdem. Donc la lansɛra sã wa tɩg n ta masã fo sã n dat n bãng tɩ lansɛra taame n dat n looge fo sã tẽ n zẽk woto n ges wũntoogã n geta t'a a ka le zabd fo nina bɩ bãng tɩ bõe lansara a rat n maana wãna a rat n taame n dat n loog masã kɔa. Donc lansara mikre fo sã n get wũntoogã ka le a paana wãna a pelgame n ka le zabde nini gesg woto ye la a tara wankat sã wankat kãngã ka tẽ n ges kɔa ka tẽ n ges. Donc pipi wankata yaa tɩ midi wã wũntoogã sãn ka n yõsge a tẽngd sʋkẽnda wũntoogã sãn yõsg a tẽngd sʋkẽnda bɩ bãng tɩ bõe zafara kẽem zafara taame hata n wa tɩg n tãage fo bũmb maasem n na n wa tɩg n zemse a menga ne la moẽmã sãn pʋ sʋka yãmb yã tɩ pʋʋsdbã b yaa kõbg yi maa tãabo be sãnd b n pʋʋsd midi sẽn loog minit 40 la zaka n dabd une heure be neb sãnd b n pʋʋsdẽ midi n dabd minit 15 maa 50 be sãnd me une heure be sãnd me pʋʋsd 2 heures pile n pʋʋsd 2 heures pile n ket n yes be wã nebã yẽlgdame n lebd poorẽ la b wat n kolgda n basda t'a ket n yesa zaam zĩigẽ wã bɔn tɩ sã n na n gebe mikdame tɩ bõe wũntõ sʋk laglag la nabiyaam gɩdg yã wankat sa tãam be nabiyaam gɩdga poorẽ dãmba wankat kãnga ra solg kũum wankat kãng ye ra pʋʋsɩ wankat kãng baa naafɩla ka sakde leb n da maan bõe daa kaag taab wankat kãnge d faamda wankat t'a tãabo pipi taoor tɩ fa yir ka pʋʋse taoore tɩ fa yir ka pʋʋse sãn ka darʋʋre ra kaag taabe sãn ka fa yir n pʋʋse fa yir sã n pʋʋse tɩ wũntoogã yi t'a pʋsʋka yi la a na ka yi zãnga tɩ ya lika woto ra solg kũum wankat kãnga ra maan naafɩl wankat kãng me n paas tɩ yaa wankat a yiib soaba yaa wũntoogã wat n ka baa fo midi pilli nabiyaam gɩdgame tɩ kũum ka solgd wankat kãnge naafɩl ka maan wankat kãng me pʋʋsg ka be wankat kãng kɔa n leb n le paas tɩ yaa wankat a tãabo yaa wũntoogã wat n lʋɩ t'a pʋsʋka lʋɩɩme t'a pʋsʋka na ket yaa moomda kɔa pʋsʋka be tẽngre tɩ pʋsʋka na ket ne wankat kãng me b gɩdga lislaam t'a ra maan naafɩla ra solg kũum wankat kãnge. Wakat a tãabã la woto, wakat a tãabã la woto. Rẽ n ket mora yeele wal wakt zuhr tɩ bala zafar la n daan zafar sɩngdame yabda'a min ba'di zaali t'a sɩngdame wũntoo n wat n bee pʋsʋka n kille n wat n bɩ midi pilla n sɩng killg bala n kill n dabda lʋɩɩsã bɩ bãng tɩ yaa zafar n sɩngd bala zafari a sɩngrã la woto zillu kullu shay'in mislu la wakat kãng bɩ bãnge tɩ bũmb fãa sul suka woglem zemsa a menga woglem zemsame a menga rẽ la bõe la lansara maa yaa lansara zawal huwa aksaru ma yakunu zillu qabla zuhur la tao tɩ yãmb tara goam bayan beene. D'accord, t'a n yetɩ zawal huwa aksaru ma yakunu zillu qabla zuhur tɩ bũmb fãa menga a sʋʋrga kɔa a sʋʋrga zemsdame waa menga alkarg ya to-to ninga wa fo sã n yaa 1 mètre fo sã n yaa 1 mètre bɩ bãnge tɩ woglmã zafara sã n wa yeta waame bũmb fãa woglem zemsdame a menga yabda'u ziyadatan ba'da an tanzalu samsu anil kayfu shamai tɩ wakat kãngã mikrame. D'accord, tɩ mam mi tɩ wũntooga yaa zafara sɩng la sẽn sɩngra pʋʋsgã fãa gillã yaa zafar la pipi pipi wankat sẽn sɩng pʋʋsgo zafara la pipi wankato b sẽn sɩnge nabiyaam alayhi salatu wasalam sɩng pʋʋsgo yaa pipi wankat yaa zafare rẽ n kɩt ned sã n yĩm wa pʋʋsgã yembre pʋʋsgã pʋgẽ n ka le mi n yaa wankat ninga la yẽ sẽn basa ye wa fo vẽega beegã tɩ wa tɩg n sãafa wa tɩg n ta tɩ fo pʋʋse n sɛ n wa kɩll zĩig zĩig wa yetɩ beoogã vẽegame mi wankata yɛla n pa pʋʋse la mi yaa lansarã yaa zafarã mam pa le mi sẽn yaa sabe wakat kãnga fo sã n wa tɩg n bãng maa tɩ fo maanda sika n ka mi ya wankat ninga la fo n pʋʋsã la fo n basã b yeelame tɩ fo wata ne wankata nuwã gil fãa wankata nuwã gil fãa la fo wat ne la fo sɩngda ne zafare n pʋʋs yẽ tɩ yẽ loogẽ fo wa ne lansare n pʋʋs yẽ tɩ yẽ loogẽ fo wa ne magriba n pʋʋs yẽ tɩ yẽ loogẽ n wa ne sãafo pʋʋs yẽ tɩ yẽ loogẽ n wa ne fajiri pʋʋs yẽ tɩ yẽ sa wakat kãng masã wankata nuwã fo wã ne wã wẽnd n maan bã wẽnd n mis ya wankat ninga fo n basa a nuwã gil sẽn wa wã fo yãka sika masã n base rẽ kɩt nabiyaam yeele da'a ma yuribuka ila ma la yuribuk bas bũmb n ninga sika sẽn bee wã la a gãd sika n ka be fãa n wa ne a nuwã zãng fãa seem fãa n da yeel tɩ yaa lansar a gilla fãa la fo n wa ne wala n wa yaa soab fãa Wẽnnaam na yẽdse a zĩigẽ wã tɩ yella la woto. Donc Jibrila a waa ne pʋʋsgã wa kõ nabiyaam alayhi salatu wasalam rẽ n kɩt hadis reg yaa Abi Hurairat hadis rãmbe kana yusalli ula tɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam rẽen n pipi a na n pʋʋsa hɩɩna tar us samsu yaa wakat ninga wũntoogã sẽn wa n kille n dabda bõe n dabda a gãag zĩigi a sã n pãrg pʋsʋkã n sɛ n kill fãa bɩ bãng tɩ yaa bõe yaa zafare a sɩngrã hadisa to n wa n ket yaa Abi Hurairata radiallahu anhu qaal a yeela nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame yaa inna asdadu hardu fa abdalu bil salat yãame la yella zĩime ka kɔa tɩ y bãnge tɩ wũntoogã kẽng n tʋʋlmã wat n zabd wankat wũntoogã wat n yõogd wankat ninga wã wa mois de avril yã mi tɩ mois de avril mai wũntoogã sɩd zabr février sãn loog n sɛ tɩ sobgã loogẽ tɩ avril la na n dɩk n wa marsã wa mai wã wũntoogã sɩd zabra zabr sɩd sɩda wankat kãng yaa nabiyaam yeta fa abridu salat bɩ b yaoolg pʋʋsgã targ pʋʋsgã bilfu n leb taoore sãn mikame tɩ yãmb da pʋʋsda wa midi 45 yãmb na n genda wankat kãnga midi 45 rãmb na n kẽnga 1 heure tɩ n da be 1 heure bãmb na n kẽnga 1h30. Tɩ neb 1h30 sãn b na n kell 2 heures rãmb ket n yɛsam 2 heures wã. Donc nabiyaam yaa nabiyaam hadis tɩ ned baa a yembr ka sõmbe n gom ne a to zĩ-kãngã kɔa, parce que pʋʋsgã la tõnd wa ne a yel a waa kõbga yiibu, a pipi wã la a yiib n saba. Donc fo sã n ka be pipi wã, donc fo bee yiib n saba. A pipi wã me Wẽnd n mi bala b yaa tɩ midi sẽn kɩl poore hal n na n tall n kẽnge wũntoogã wat n tẽ n ges wankato rẽ la b laasar kĩa tɩ wankat ne a to yaa tɩ la n daan sã n tak n sɛ wankat ninga sẽn n taka wã yẽ kẽem, tɩ wankat ninga n looga wã yẽ loogem la taoor, tɩ wankat la n daa naana ka tak n sɛ wankat ninga sẽn na bɩa wã yẽ n ket n na so. Rẽ n ket la n daan ka ta illa ba'da dukhul wakti la n daan ka boonde rẽndame tɩ a wankata sẽn kẽ poor la n daan boonda ɛhɛn wa ned ka tɩ n yik wa yibeoogo wa bolka 3 heures du matin bɩ 4 heures du matin n bool la n daande, la n daan nambã welgame illa alfajiri rẽndame tɩ yaa fajiri, fajir la n naane welga toor ne la n daan dãmbã taabã sẽn ketã la n daan dãmb ninsb n ketba rẽndame tɩ yaa bõe ba'da dukhul wakti rẽndame tɩ yaa wankata sẽn kẽ poore la n daan boonda tɩ la n daa na n boole pʋʋsgã kella minit wãna ned fãa mi t'a le kella minit 15, minit 15 la pʋʋsgã n keta kɔa. Sã n ka wa n tɩg mikame tɩ bõe wakat n tẽ n pʋ n bool la n daane la b kell n yals pʋʋsgo yaa wankat bõe yaa ned yaa jam'u sẽn na n maane, jam'u n na n maane, jam'u sã na n maane la n daa na n boola tɩ pʋʋsgã yalsame tɩ jam'u me la n daana ye wa seka a yiiba la n daana ye wa kat bõndo pʋʋsgã yalsgã yembrã ka seka yiibe la n daana ye sãn boole jam'u sã na n maan tɩ la n daan boole wa yãmb pʋʋsa soab la m na n pʋʋsa soaba la n daana ye wa seka yẽ la mikrame tɩ yãmb sã n yals pʋʋsg n pʋʋs pipi soaba n wata wa yɛsa na n le yalsa pʋʋsgo ka tɩ yel pipi n yalsã lika ne n wata jam'u yaa la n daana ye la a pʋʋsgã yalsa yaa ned fãa yalsda pʋʋsg yaoor n pʋʋsa yiibã fãa gilli tɩ wũntoogã sã n wa zabdẽ b saglame tɩ bõe targ pʋʋsgã n kẽng bõe n kẽng taoore tɩ bala inna sitatul ard bãnga tɩ bõe wũntoogã wat n zabd kẽnkẽ wã yaa min fayhin jahannama yaa bõe yaa jahannam vʋʋsem, yaa jahannam vʋʋsem sã yetɩ jahanname yaa bugmã vʋʋsem la sẽn dat n yeela kɔa bala bugmã a ye a kũmdame n yet ad bãmb sãndb ne sãndba rɩta sãndba bãmb sãndba wãbda sãndba tɩ b koo Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam me kõ bãmb vʋʋsem tɩ Wẽnnaam na n kõ sita'i wal saifi tʋʋlg wankato la waoor wankato la Wẽnnaam. Donc tʋʋlgã wat n zabd wankat ninga tɩ yaa kẽnkẽ wã bɩ bãng tɩ yaa jahannam n vʋʋsde waoorã n le wa wat yaa kẽnkẽ wã leb n bãng yaa tɩ yaa bõe jahannam a vʋʋsgo. Rẽ n kɩta hadisa yeele sã wa tɩg n mik tɩ wũntoogã wa tẽng n tʋʋlmã wã yõodame tɩ wũntoogã zabd sɩd-sɩda yaool pʋʋs rãmbã yaool wakat sã n targba tɩ b kẽng taoor bilfu n na yɩlẽ tɩ ra yɩ kẽnkẽ ne nebã kɔa bala wankat ninga yãmb mim tɩ lima wãngã sãn pa wa yãmb karbame wa limam shaid dãmba n tar n nɩ vɩɩnem bilfu fo le taoor n pʋʋse tara sar dãmb n be la wankat wat n be tɩ fo sõmame n mi tɩ mam sõm n koelga pʋʋsga wankat kãnga mam sõm mam da wʋgnam kell yɛla wa tʋʋlga wankato tɩ tõnd ning ventilo rãmbã n be ka tɩ limam be taoorã n pʋʋsdẽ tɩ kʋʋrã wã kupi tɩ kʋʋrã wã kupi tɩ ventilo rãmbã yaase limam ninga n pʋʋsdã wã a mim tɩ yẽnda rɩk sʋʋrã ninga sãn da wʋk yaa tɩlɛ t'a sãn karemame yaa tɩlɛ t'a koe a maana wãna t'a boos sʋʋrã wã woglem bala a maan n lebg bõe kʋʋrã wã kup tɩ lebg tʋʋlgã na n namsa nebã pipi nebã n yes na n namsa tʋʋlgo a yiib soab a yeela woto a yiib soaba nebã n kẽnna nebã lagm n ka yembr ye nina sãn ka ventilo yĩnga fo sãn bẽneg nina fo rat n wʋbame nebã Wẽnnaam pa maana tɩ b yaa yembr kɔa nina tɩ nina kaa ka soora koom ye Wẽnd meng n maana tɩ a woto sãn bẽneg fo yaa wa pa rẽ yõgo yaa yũud duga baa rat bɩ yaa soor koma to-to Wẽnnaam maana nebã tɩ b yaa to-toɛ. Donc wankat kãnga sãn mika tɩ wũn tʋʋlgã wa n sɩd zabra zabr sɩd-sɩda. Wãnkat kãng me la kʋʋrã wã ka tɛr kupga ta kupame ta kupame. Foom a limam fãa n yes taoorã bɩ bãng fo na n dɩka sʋʋrã rãmb ninsba n yab yol-yolã n na yɩl n bõe n da nams nebã la fo reb n da yaams nebã la fo ra maan tɩ nebã yaba yib pʋʋsga ye fo yama yib pʋʋsgã. Nabiyam alayhi salatu wasalam yeele khayr umuri awsatuha, bũmb n tɩg n yɩɩd sõmblem yaa tẽng n sʋgra. Fo n na n maana t'a tẽng n sʋgr kɔa a ka sãame, a pa looge. Donc yõ la bõe, yõ la yell bũmbu tɩ limamsã fãa pʋsgse sõmbame tɩ b rɩke b karme karem wa limam dãmb n karema. Fãa n karem n sɛ fo ka namsde la sãn ka karem tɩ fo na n dɩka fo menga yama la fo tagsg n na n pʋʋse ka na n zems ayo. Ãd mi tagsg yaa koɛɛ wa, ãd mi yam yaa koɛɛga la hadis ka koɛɛ ye, Qur'an ka koɛɛ ye. Fãa na n dɩk yẽ na n tʋme zemsdame, fãa na n dɩk hadis n na n tʋme zemsdame, la fãa n dɩk fo yama n bas bãmba n na n tʋme ka na n zems ye, ka na n zemse tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan segd sõngo. Donc nabiyaam alayhi salatu wasalam a yeelame tɩ tʋʋlgã sã n wa tɩg n ya sẽk b sẽge tɩ tʋʋlgã wũntogã zabdẽ n zabd zabr sɩd sɩd yaa bɩ y maan bõe yaoolẽ yã y pʋʋs rãmbã la a ra leb n le basa t'a le yaa zĩiga tɩ yeme lɛɛr dãmbã n tusa t'a kẽng taoor koa na yɩl n tɩ yɩ vʋʋsem ne yãmb fãa gilla kot Wẽnnaam maan sɩbg sõngo. Donc nabi hadis n paasd masã yaa tɩ nabiyam alayhi salatu wasalam a yeelame tɩ bõe wẽmma a pʋɩɩme pʋʋsgã kõbga wãna a tãabo waqt afdaliya wa waqt jawaz wa waqt darurat. Bãng bãmba tãab la n pʋɩ wã pipi waqt afdaliya tɩ wankat n tɩg n yɩɩda ne sõmblem, wankat kãnga yẽ yɩɩd ne sõmblem wa waqt jawaz la tẽng n sʋkende fo me wa n tɩg n konge pãnga n na n yalsẽ wã wa darura wa waqt darura la darura wankato, wankat sẽn ya darura. Donc tɩ wẽmma a na n weela bãmb kɔa pipi a yeela yabda min suratil zilli kulli shay t'a ye a yeelame yaa tɩ waqt afdaliya wã wankat ninga n yɩɩla ne sõmblem yel sõmna kɔa pipi wankat ninga Wẽnd sẽn pẽg yɩ t'a nabiyaamã pẽga a yeelame tɩ wankat kãnga rɩ tɩ bõe maasem fãa gilli zillu kulli shay'in mislahu bɩ bãng tɩ maasem fãa a woglma zemsa a menga wog alkadre. Donc maa tõnd n na n dɩk n bʋr masã donc ka gom lɛɛr goam ye, b ka yeta yaa midi 20, ka yeta yaa midi 40, ka yeta yaa midi 30 ã yaa yẽ yaa bãngdbã n maga ne b lɛɛr dãmbã. Hadisa n tʋg ka yeelame tɩ bũmb fãa sul n suk woglem zemsa a menga yẽ la waqt afdaliya yã wankat n tɩg n yɩɩda ne dargɛ ila misleh n tɩg n tʋge a yiibu. Donc ket yaa même hadisa Jibril n wa ne wa kõ nabiyaamã yẽnda la n ket n togsd wã sɩngdame ne sul n suk woglem fãa sẽn na ned fãa sul n suka woglem zemda a menga aw misleh maa yiibu wa fo 1 mètre pipi wankatã a pʋɩɩm t'a bõe fo sul suka woglem yaa 1 mètre yẽ la pipi wankat aw misleh maa mètre yi yõ la a yembre wa waqt jawaz la tẽng n sʋk n soaba yabda min suratul zill kulli shay'in mislay ila asfarir n tɩg n tãage wũntoogã sẽn na n pelge maa bũmb fãa sul suka fo me wat n tɩg n kong pãnga n be retard kɔa yaa fo sul sukã wat n tɩg n yaa yiibã n hal n tɩg n tãage wũntoogã n na n kẽngã wa tɩg n pelge sã yetɩ n pelge wa yaa zafara kɔa wa la zafara fo n na n sɩnga n basa tɩ lansara wa tɩg n kẽ bala la n daana a bote wũntoogã fãa wa tɩ gesa woto t'a ka le yõogd fo nini bɩ bãng tɩ yaa wankata to n kẽ la n yɩɩla kɔa tɩ pipi wankatã n yɩɩda la a sẽn tog yiib soaba la a sẽn yeele tɩ yaa ãdem-biigã jawaz yaa bõe fo me na n tẽng n sʋkd zãmb bõd kɔ tẽng n sʋkd wankatã yaa fo sul sukã woglem na n wa zem foomã yiibu pa fo yaa 1 mètre sul sukã woglem yaa 2 mètres n na n sɩng 2 mètres n tɩg n tãag wũntogã n na n wa pelge tɩg n tãag wankatã to n na n wa kẽ kɔa. William la a tara wat n kẽ maan tɩ b rat n boole yõ la jawaasa kɔa wa wagd darurat tɩ la a yetɩ wakat ninga yaa darura wã ila ghurub sams rẽndame tɩ yaa wũntʋʋgã n wat n lʋɩ la mid bãmb dãmbã me yaa bãmb ned na n bas lansare ned na n bas lansare tɩ wũntʋʋgã wa tɩg n lʋɩ n kɩng n lʋɩ woto zõo t'a wa d na n pʋʋsa yõ la b boond tɩ bõe wagt darura wankato la masã goamã soab na n welgame n wilg n gese yaa wa n na n zĩig tɩ raa ka raad n tɩ fo zĩig tɩ sũurã yikd ne Wẽnnaam fo basa bɩ yaa sabab rãmb n wat n wa bas pʋʋsgã pʋgẽ sabab tõe n wa waame tɩ fo yaool pʋʋsgã fo tõe n yɛsa ne bãad tɩ bãadã sɩd yaa yel yaa yel kẽnkẽ ka tõe n bas la loog ye ka tõe n bas la loog ye wakat kãngã yaa tɩ la fo yals kɔa yaa tɩ la fo yalse n doke bõe darura ninga sẽn be wã la a mikame tɩ fo zĩime tɩ raaga ka yebe vẽe beegã kẽng raag wã ned ka soke ne fo me ka maane tɩ fo zĩig maad fo ne Wẽnnaam masã zab masã tɩ a ges wa hal yibeoog n zĩ sɩɩ ned ka wate sã sɩd wa ka naana koe a ra sõng bõne wẽn bõne wakat sõng n baooda bõe a raag la sãn paam daaga misr wã na yã kẽnem sãn pa paam daaga tõnd me zĩ woto Wẽnnaam data yella manega a ra sõngma sã bãmba rãmbã yõ ka darʋʋd dɛ yõ yaa fo yaa pʋto neda fo ka na n yõ ye fo ka na n wakat ninga sẽn wilga wã kɔa rẽ n kɩt tɩ mõra yeele tɩ a yetɩ darʋʋra yaa ned n na n zĩig tɩ wankata wa tɩg n ta la n sara taame n looge t'a ket n zĩig bala hal taa tɩ wũntʋʋgã wa rat n lʋɩ t'a wa d na n yik masã n na n maana wãna na n yik n pʋʋse rẽ n kɩt hadis reg ya Abi Hurairata radiallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabiyaam yeelame yaa man adraka rak'atan min al asr ned ninga sẽn paama ba yaa rakaara yembre n yi wa magrib n yi wa fa bõe lansare qabla an tagruba samsu to tɩ wũntʋʋgã na ka lʋɩ fakat adraka asra yẽ soab paama bõe a paama lansare la masã wã be la a na n kẽ n wilga kɔa ned ninga sẽn paama rakaara yembre tao tɩ wũntʋʋg nan ka lʋɩ taoore tɩ magrib nan ka ta ye yẽ soab paama bõe yẽ soab paama lansara la sẽn dat yeela kɔa la masã wã yaa tõnd da goma wã yaa darʋʋra bɩ yaa fo me na zĩ tɩ yɛla ka ne amma yakunu waqt darurat tɩ a yetɩ wankata ninga sẽn yaa darura wankata yaa hadis Anas yaa Anas hadis rame bõn Malik ya Imam Malik yeelame yaa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yẽ wʋma nabiyaam noore tɩ nabiyaam yeelr yaa ha tilka salat almunafiq tɩ neb ninsba n zĩiba n yetɩ yaa darʋʋra wɛ raaga ka raara rãmbã tɩ b zĩig ra sõng bõndo pʋʋs wakat sõng n baooda a bõn la a raala sãn paam daaba la na n yẽ tõnd miirẽ wã tɩ bãmba rãmbã Imam Malik yeelame yakulu bãmba rãmbã nabiyaam yeelame yaa tilka salat almunafiq tɩ yaa munafik sɩf la bãmba munafik n pʋʋsd woto kɔa yagilisu a zĩime yaa yarkubu samsu tɩ wũntʋʋgã wa rabd kẽebo hatta iza kana bayna bõn karniin wũntʋʋgã wat n tɩg n bɩ a shaitan yɩɩra yiibã tẽng n sʋkẽnde neda tõnd da wilga kɔa pʋsg lʋɩɩme tɩ pʋsg ketẽ t'a zĩ a zĩ yaa fa kaama yaood na n yik masã wakat kãng la a yaool n na n yik yaa n na n sɩng bõe n na n sɩng pʋʋsg masã nabiyaam yetɩ yõ bãmba rãmba yaa nin-wẽnse b naaga group ninga yaa munafiqsã la yaskuru llaha fiha illa qalil bãmba yaa neb nins n pa tol n tẽeg tõnd Wẽnnaam yelle sãn ka wakat bilf bala sã n pa b yɩ wa n tara mako n na n tʋm donc yao la munafik sɩfo munafika a zĩime tɩ wankata wa tɩg n ta t'a zĩi tɩ wankata wa tɩg n bool n looge t'a zĩi tɩ nebã wa tɩg n pʋʋs sɛ t'a zĩi tɩ wũntʋʋgã wa rabd kẽese t'a zĩi t'a wa lʋɩme sãn n dat pʋsg lʋɩ tɩ pʋsg ketna o mikbã meng na ka pʋʋs la a sara o subhanallah la a yik maa na bao la bõne pʋʋs laamã sãn na n pʋʋse bãmba yaa munafik sẽn pidi tamam munafik lama pida zãnga bãmba la n yeela kɔa yõ la yetɩ wagt darʋʋra wã la yaa ka pʋtoog kɔa n ka pʋtoogã rãmb la sẽn gom n loogã pʋtoogã rãmb la sẽn togsda pʋtoogã rãmba la a na n zĩ tɩ wankata tata a zĩig bala n zĩig bala zĩig bala zĩig bala n ka na n pʋʋsa. Sã n ka mikame tɩ bõe yaa wankat bilf bala. لا يذكر الله إلا قليل. Bãmba pa tẽegd tõnd Wẽnnaam yelle, pa tẽegd pʋʋsg yelle, pa tẽegd wẽn-zoɛɛ yelle, إلا قليل, sã n pa tʋlsem n wa n tɩg n be rẽndame tɩ bilf bala, wankat bilfu. Nina pʋʋsg yaa rũngã gom-maamã wa nina pʋʋsgã yaa pʋʋs n paam yaooga, nina pʋʋs tɩ wa luka zugu, nina pʋʋse tɩ paam tɩ bãng tɩ yik lislaamã a sãn kɛɩ bɩ moẽmã gũmi naag taaba tɩ b karme la b koos Wẽnnaam n kõ. Fo sã n wa zĩig tɩ fo tẽeda yõ, fo sã n zĩig tɩ fo ma lislaamã, fo pʋʋsg pa na n tõog n na foo tɩ fo Wẽnnaam tɩ tɩlg foo ye, fo wẽn-zoɛɛ ka na n na foo tɩ Wẽnnaam tɩ tɩlg foo ye, fo tũudem pa na n na foo tɩ Wẽnnaam tɩ tɩlg foo ye. Yaa fo kũum poore la neb na n naag taab n koos Wẽnnaam tɩ fo yella manege. Fo sãn da ka rog n sõ, fo sã n pa rog n sõde, nebã na n naag taab tɩ rɩk fo n degle. Rẽn kɩt hadis yeel yaa a nin ninga n tara yam من بنى القبر قبل أن يدخل n tara b yama la neb ninsba n na n deng n me a yaoogã tao t'a na ka kẽ yaoogã pʋgẽ ye. من صلى قبل أن تصلى عليه nin ninga n na n deng n pʋʋsa Wẽnnaam tao tɩ b na ka tigm n na n pʋʋs n kõ yẽ. Bãmba rãmbã na n paam bãmba la yam dãmb kɔa, bãmba la yama la a mikame fo rɩk fo zĩig n ka tol n gom Wẽnnaam yell goam ye. Sãn pa dũni wã, sãn pa dũni yelle, Wẽnnaam yell ka tol n wat fo dĩin wã menga n tẽed tɩrgr Wẽnnaam nengẽ tɩ yaoogã yaool n tara bõe nams n be be, tara wiisi n leb n le tar bõe n tar sɩbgr buud toor toore tɩ nabiyaam yeela y sã n wa pʋʋs n sɛ bɩ kosma bɩ kos Wẽnnaam yaa tɩ Wẽnnaam zãag yãmba ne bõe wa عذاب جهنم, jahannam nongo, وعذاب القبر la yaoog namsgo, وفتنة المحيا والممات la fo vɩɩmã zarbo. Vɩɩm zarb ka yɩɩdb na raar n na n ka raar fo bas pʋʋsg wɛ, raar n na n ka raar fo bas pʋʋsgo ma bãag n pa vo fo zarb n ka le mi n been ye. Saad maa n baood bag bʋrag roto la zaa tɩta rãmb tɩ b sõngo bãmba fãa la vɩɩm zarbã wa وفتنة الممات la kũum bãn ka tɩ zarbo kũumã a kolge a sɛtãan me ne a kamba la a yagsã fãa korrame n yĩ maan tɩ a fo sã n zake tɩ n kugr n be ka la maa mõr n be ka wa yõ a nee sõma sã n bas tɩ b kẽng be n wa bala fãa yike tuubdame wa sã n paam laafɩ sã n yik bala tuubdame a fãa n ka gũusi wankat kãng la fo yella sãam wa wankat kãnga fo sã n pa gũusi fo yella sãam. Nabiyaamã wã ne hadis bãnga tɩ gomdã ka zaalemde, gomdã ka zaalemde, a yaa yol-yole la mika a kẽnkẽ. Wẽnna ka yeela إن الذين قالوا ربنا الله neb ninsb sẽn yalsba tɩ bãmb koɛɛ yaa bãmb soab yaa Wẽnde, ثم استقاموا rẽ poore b tẽega tɩrg neb soab yaa Wẽnde, تتنزل عليهم الملائكة bãmba kũum bãn ka tõnd na n sika malɛk rãmba, ألا تخافوا malɛk rãmbã da yɛɛs ye, ولا تحزنوا ra sãam y sũur ye, أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون noog yãmb sũuri ne yaa zãn ninga tõnd Wẽnnaam sẽn pʋlem yãmba. Yõ yaa neb nins ya mumin dãmbã dɛ, mumin dãmbã la Wẽnnaam sẽn na n sagl tɩ b na Wẽnd na n tabend ne la fo yaa munafika n be dĩinã pʋgẽ ne kar-yɛnga noog sã n paam foot مطمئنة به la fo n pugdi saad n gilm ne n gʋngdẽ wa masɩɩm sã n paam fo فانقلبوا إلى وجهه la fo n yõod nengã a moẽmã gũud ned gũud tɩ ka rẽ moẽmã na belga ned yẽ yãnd a la b sãn ka gũusmã ned mag yiibã ned n mag tãab n dɩk fo tʋʋm woto la tõnd yõ ya bõe boond ya bõe الكلمة الكفر. Fo sã n yeel yõ ka gũus fo lebgda kɩfr baraara, fo lebgda kɩfre tɩ kɩfrmã meng pidi. Donc ra leme lislaamã yaa toog kɔa ad paam n tɩlg Wẽnnaam nengẽ wã. Nabiyaam gom hadiisã n wilg tɩ kos gũudum n yi ne jahannam nongo, la a kos gũudum yi yaoog nongo, la a kos gũudum yi bõe vɩɩmã zarbo la kũumã n ka zarba. Ad yaa yel kɔa masɩɩda gɛɛla yẽ tõnd ka na yẽ yĩ, tõnd ka na yẽ yĩ yaa neb nins b na watba kɔa la vɩɩm zarba la kũum bãn kata yõ la yella menga fo paam n tɩlge n yi Wẽnnaam sɩbgrã yaa toogo. Rẽ n ket sʋra والعصر Wẽnd yeelame mam wẽena ne wankato إن الإنسان bãnga tɩ ninsaala لفي خسر a bee pãn-konglem pʋga n be nimbãanã pʋgẽ n be yaamã pʋga. Fo sã n doge fo n dog raar yet lɛɛ wã yell woo yell woo yell woo yelle la fo kell n tar sɩgbo fo yiime n laad n yãbda. Wẽnnaam sã n pa sõnga fo sɩgda Wẽnnaam tɩ le yãbdame. Yõ la zu-beedã meng menga. Zu-beed ka yɩɩd yõ. Fo sã n yɩɩ yãbda, fo yãbda yaa bõe? Fo wa moa sɩɩb zĩigi n wa Wẽnnaam sẽn dogl fo tʋʋm zĩigi n wa mission. Fo mission sã n ka zebe tɩ fo lebgra raare, modg tɩ fo n lebgd n na n sɩg Wẽnnaamã, fo sã n pa laad n na n le yãba fo waoongã, yaa zu-beed meng la yõ, alamata shaka. Yõ la zu-beedã tagsem menga. La fo sã n wa ta n ka yɛla sʋʋrã wã wil fo wa inna linsana la fi usr. Ad n bii bee pãn-kom la be tʋʋmde. Tõnd n be ka wa yaa tʋʋm boor tʋʋma, b rogla tõnd tʋʋmde. Fo sã n ka yɛls ne tʋʋmdã, la fi usr, fo bee bõnd pʋga. Illa allazina, sã n pa neb ninsba, amanu, n yɛls b ne sɩd kũuni, n yɛlba manega b sɩd kũunã wa tõnd gomã, wa amil salihat, la b rãmb yee ne tʋʋm sõng masã. Sɩd kũuni, tʋʋm sõng, bãmba biibã n tɩ n tɩlge. Fo tɩ n kõ sɩd ne Wẽnde yaa la tʋʋm beed soaba zaalem maa. Fo yaa tʋʋm sõng soaba ka kõ sɩd ne Wẽnde zaalem. A yiibã fãa n tʋg n naga taaba, a naara taaba. Watawasaw bilhaq, la fo yee ne sag nebã ne sɩda. Fo mengã yeesa sɩd zugu sag nebã ne sɩda, ka sɛg tɩ b n ka yẽd moor zĩig ninga b rẽ fo bee. Lislaamã wed-moa rooge haram, lislaamã baad noore haram, lislaamã tẽn-tɛɛga haram, lislaamã bagr bʋgbo haram. Fo sã n wa tɩ fo tʋʋmdã meng yaa bãmba a pa b n ka ra fo zĩig ninga. Watawasaw bilhaqi watawasaw bilsabr, modg tɩ fo ya sɩd soab n sagn ne sɩdã, yala sɩdã zugu. Ned da le wa yẽ fo tɩ ka tɩ yaa n ba bõnd bɩ subhanallah. Lislaamã wã yẽ tɩ yet subhanallah yaa bũmb pa zemã wa. Subhanallah yɩlg n be ne Wẽnde tɩ fo n be zĩig ninga wa subhanallah wã yaa lam vɛɛn ne fo ka fo tʋʋm zĩig wa sãm n noaare tɩ b tɩ yẽ mota yesbe tɩ fo yaool yaa waazu maan limam. Yõ yaa yel-bied meng wa, b ra yẽ fo be ye. Wed-moaagã roogẽ, b ra yẽ fo be ye. La tõnd ka tɩ yõ ye, ka tɩ yõ wal habs yõ beeda kãas n zama dũni wã. Alhakumul takasur hatta zurtumul makabir. Wẽnd yetɩ a takasur alhakum, kãas n zama maa lebg yãmb moe zu-lɛɛga, hatta zurtumul makabir, hat tɩ kũumã tɩg n mik yãmb kãas n zama zugu, ka tol n bãng baa fʋɩ. Ya laitani bima kaddamtu li hayati, fo yetɩ yaa wɩɩbd ne mam zĩnd dũni wã t'a tãn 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 ka tol n bãng Wẽnnaam wa seg Wẽnnaam tɩ yaa yel-bɩɩda. Sãn pa bãng Wẽnnaam sã yaa yel kɔa. Ne la n yeela pipi fo na n yalsa neb n sɩda la fo leb n yaa yals ne sugri. Wa tawasaw bisabr, la a yɩ sugr soaba la a sagn nebã ne sugri. Bala sugr soaba, Wẽnnaam yeela tɩ b na n kõ lame bigayri hisaab, tɩ b pa sõd ye. Neb n be tɩ b sãn ta na n sõdame, fo reera woto, yãmb deera woto, yãmb deera la a sugr dãmba yetame tɩ yãmb yãk tɩ sek tɩ d yaool n sɩng tɩ fo woole. Wa ma yulakaha illa allazina sabaru. Wẽnd yeelame wa fo ka tõe n paam yit la a da kãa kẽenga rẽndame tɩ fo yɩ sugr soaba la maan. Sugr yaa toog wa, sugri yaa toogo a bũmb ka be t'a toolem t'a sugr ye. Rẽn kɩt Wẽnnaam yel sʋʋra wa estainu bilsabri wa salat, kose maam Wẽnnaam tɩ n maane sɩgd sõngo tɩ yɩ sugdame la pʋʋsdba. Fa innaha la kabiratun illa ala alkhashiin. Bãng tɩ bãmba b yiibã woto ad b yaa yel-bɛd dɛ, rẽndame tɩ yaa neb nins yaa bõe mumindame yaa wẽn-zɛtba koto. Wẽnnaam maan sɩgd sõngo ne la n dãna taame tɩ m sã yãmba nan baase. Assalamu alaikum warahmatullah. Wẽnna reege, wẽnna kɩt d wʋm la tũ. Nabiyam sallallahu alaihi wasallam yeelame tɩ wãna: man arada llahu bihi khayran yufaqihu fi ddin. Wẽnnaam dat ne ning ne neere, b kɩtame t'a kõta la fɩgs minim. Fɩgs yaa bõe? Yaa wala pʋʋsga Wẽnnaam yetɩ y pʋʋsa wĩnd wakata nuwã. Dẽnda fo leb hadisẽ wã rãmb wã wotone paam n welse tɩ nebã fasme la fɩgs wã bãng koom yõkre, la f bãnga faril dãmba, bãnga sẽn sãamda, la f bãng sẽn manegd pʋʋsgo, la bãng pʋʋsg sar dãmba. Yaa yẽ bal zug la fõn be wã tɩ moẽmba yetɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sã yeela wotone tɩ b n dat ne ning ne neere, b kɩtame t'a fasem kõta la dĩinã fosengã me n bãnga a sẽn segd n tʋma ne dalilsã la b moon tɩ fɩgs wã tɩ bɩ tɩ dɩka lebend masã wa. Wa man arada llahu bihi sarran, yẽ ka nabiyaam sẽn yella ree moẽmbã sẽn calcule. Donc Wẽnnaam sãn dat ned ne wẽnga, b ka na n fasma dĩin wa. Sã yaa neer la Wẽnnaam dat ne ned la b na n kɩta fasem dĩinã, n mi wĩnga fɩgse, koom yõkre la sẽn manegd pʋʋsgo la kũum pʋʋsgo, wala sẽn zĩ n welsd woto wã. Donc Wẽnd sẽn wa n dat soab ne wẽnga, ka na n wĩnga woto ye. Rĩnga kaorengã sãn maan ne bõ, y sã n wat n kelgd la sõama n yɩɩda. Bala wʋsg fãa mikame tɩ fɩgs wa yaa toogo. Ba nina sã n yeta karem-tas yaa menga na n yɩ goama. Sõmam tɩ wat n kelgdẽ tɩ yẽ la sõama n yɩɩda, paam n fasem dĩinã la ra wa yaa contraire tɩ yẽ ka zems kɔa. Wẽnd sẽn dat soab ne wẽnga, pa na n wĩnga fɩgs minime. Tɩ b yetɩ fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaitani min alfi abid. Bala fɩgs mora yentã sãn gãnega menga n tũud Wẽnde, n ka tʋm yaare sokd la a tʋmne la a bao dalil sẽn na n tʋme. A seitan n get yã yembrã, a yaa kẽnkẽne, a namsda lame yɩ tũudb tusri n ka bao fɩgs na n faam tũudb tusri. Bõ yãmb sãn dat yelle miisr wã tɩ waa ne pĩ kiyam la yel yẽnda n be taoor pipi safo. Bõ Ramadan a na kõ sɩka, a na wa ne t'a pirame n pʋɩ neba, a nadgda pãng ne dĩin yãmb dĩinã sẽn beẽ fãa yãmb na yã be. La alhamd sẽn da paam n maneg yaal yaalã tɩ a sasda menga maana wa yaa pʋʋsd pʋʋsda, ayi, ka le baood na bãng paase la ka mank tũudem ye. Qur'an meng raad n pʋɩtame n yaa tũuda abid la yẽ ne ka y faqih ye. A seitan yeelame mora yembre wa yel t'a seitan wa bʋ la f yeele t'a seitaana sẽn get fɩgse mora yembre, a yaa kẽnkẽ yɩɩde tũudb tusrã. La mora yeele yaa kẽng a seitan maana menga woto, maana meng ninsaal na sʋk mor tɩ mora ka fasem ye, t'a lebg yeel yaa kɩsa kɔa tɩ kẽng tɩg sʋk morã n ges yaa yã wa yaa tũuda, a tũuda Wẽnd la a ka karem, a ka baood na n karem menga la a nadgda pãnga sẽn yã tũudem fãa bee taoore. Sʋk yã n ges yaa rĩnga Wẽnnaam tõe n dɩka saas a yopoe wala tẽes a yopoe ning gell pʋga tɩ b tɩ sʋk yẽ yaa tũuda, nadgda pãnga la bãngr ka la yet waay ya Wẽnd tõe n los tɩ ka nana ye, hala yet yẽ yem tɩ Wẽnd tõe n los tɩ ka nana ye. Tɩ yet fõm pa yel fo sɩda kẽng fɩgs wã mor nenga, kẽng mo ning sẽn karemã n baood n na n bãng wat ne dalil sã tɩg sʋk yẽ tɩ b tɩ sʋka rĩnga Wẽnd tõe n dɩka saas ne saas yopoe ne al arsa la al kursi wa la tẽesã yopoe n naag ning gell pʋga. T'a yetɩ tõeme, t'a yetɩ kayf wãn wãn yĩnga innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wẽnnaam yella bala sã wa rat bala yaa yetɩ tɩ be yɩɩbe d ka yã wala yã sẽn mi yã wã yaa fo reem ne yã wã menengo mam na n menes bãmb tũudbã tusri, a yaa faa-faa ne mam yaa demi yã wã ka mi sõmeng wa yaa wakat yãngã tɩ m menes bãmba tɩ b lebg b na karemã zutu la yã wã a yembrã a menesg yaa toogo. Rĩngã Wẽna yafl zũnuuba, Wẽna fasmd dĩinã, Wẽna paasd bãngre, Wẽna kõt bãng nafa. اللهم فقهنا في ديننا، اللهم فقهنا في ديننا، اللهم فقهنا في ديننا، اللهم زدنا علما، اللهم زدنا علما، اللهم زدنا علما مع التقوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.